Né. Vullo me. Vullo me. Malesta. Vullo me. Lo sa c'è? Vullo me. Esto. Né. Malesta. Vullo me. Le gesto. Né. Malesta. Vullo me. Vullo me. Né. Vullo me. Vullo me. Malesta. Malesta. Esto. Né. Né. Échimos. Malesta. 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 Vullo me! Ne! A stockpile of wood! A stockpile of wood! 빠르게! Estou. Ne! Maume está! Etimois, Vullo man! Acerte! Grazie a tutti! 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 Questo! No! No! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Yeah! Grazie a tutti! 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 Prostaggma. Mali sta. Läge. Nè. Prostaggma. Thrytomus. Läge. Thrytomus. Läge. Ätimi. Läge. Mali sta. Nè. Etoimus. Nè. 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 Mali sta. Cholos. Läge. Läge. Pani. Choros. A hero has fallen. Mali sta. Mali sta. Vizvolii. Etoimus. Vulomus. Prostaggma. Mali sta. Läge. Nè. Etoimus. Etoimus. Vulomus. Pani. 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 Orzòs. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.